Hello guys, good morning. I greet you according to your time. I remain Bella Golden. So, I'm still in that relationship matter. Any guy wey be say, I still dey repeat am, wey be say you say he love you, who love you no fit insult your mama. Who love you no fit insult your generation. Who dey in love with you, say really he love you as he love himself, he no fit hurt you. So if you be that person wey be say your guy go hurt you finish, come beg you, you say e go change, my dear, na lie. E can never change, because e just dey use you take dey while away time. When the time come, e go. Wetin make me dey talk this thing? Make una wise o. I'm talking with experience. You know, anytime wey I do my video, I normally put that mm-hmm. That mm-hmm mean many things wey people no understand. I'm talking with experience. Anybody wey cherish you say, yes, this person, I love am. E know say anything wey do you, say really e love you as e talk, e hurt himself. But that one wey dey talk say, I love you, I do, my dear, na lie o. You can never change human being like you, unless e come out for the person mind. Say you go change am. Even if you do fasting and prayer, go mountain, go do fasting, e remain as e be. Make una dey hear word. All this small small generation girls, make una dey hear word. Indomie girls, e go change. I go change. I love am. Let man come for you first. Let am love you. No be say this thing. If man love you, you go enjoy that relationship. You go enjoy that marriage. Say na you love am, my dear, you go nowhere, because he get another person wey he love. So be wise like a serpent. I dey talk and I no care o. Make dem come for me. Me, I no care. Who like make e drop hate comment? Who like make e, me, e no concern me, because this life no be as you una reason am na e be. Please, when you come across my video, like, share and follow for more video for you guys. Bye.